Dito guys, magtutuwa tayo dito. Ito. Ito, pagtripan natin to. Ito. Wait lang. Pagtripan natin to. Wait lang. Pagtitripan natin to. Wah, murah. Bulaga. Okay, pagtripan natin. Sige, pagtripan natin. Sige. Hoy, bakit kami dinala mo? Pagtripan natin. Wait lang, wait, tika. Hoy, wag naman. Tika, ito. Sana tumanggap ka. Pagtripan natin yan. Oh, ang daag talaga. Yan. Sige. Pagtripan natin yan. Yan. Ayos. Yan. Ayan. Yoho. Ayun. Sana. Nasaan na? Hoy. Bakit ka dyan? Hoy. Teka lang. Kinipit lang. Damit. Ito. Okay. Nice beat. Wait lang. Tingnan natin kung effective ba. Wait lang. Okay. Take a picture.